Hei bei piak, hei bei pa. Mintami. Oh, coba Mintami. Lupai. Bikte. Chairman pa. Pathian. Kalam. Pa. Susung pa. Sem. Pa toi pa te. Sem tai. Kan inn cu si ko he, zan. Te si kan na riak la kan ti. Suma. Nanmah nan fuh sawn si hi ni. Nangmah sawn na taksa ter la. Nangmah zong in na kon khawh na, na kan pe piak a si. A ṭha na ti na kan chim piak ti hna. A hleice in pa zumnak, Khuasu ṭhuai siseh, khuahram siseh, Pathian siseh, he, cun pa, siseh, pa hna he, cun Thangte cu kanmah community siseh, tu ah local community siseh, kan lawm tuk hringhran he, zaangfah nan kan cawi tuk i, nan dawtnak le rian nan rak ṭuanṭinak. Ngaingai zi lei zong kan ti zongah hin, hin nanmah lei zong hin zei puan zaang hin nan kan cawi lengmang le kan lawm tuk hringhran ti zong kha ka van chim duh le atu zong kha, Lawi lo tein ka tein hi kan mino te nih ka lo rawl te kan chuan ṭi hna, phung khat te rawl hna kan ei ṭi hna la ti zong ka van chim duh cun. Kum 92 kum a si tu tiang te zia ka van ka tham lo ka thei. Ka sam ka thei cia lo nain kum ziangmawzat ka tein rak um tlang kan si. Ang rak tuan tlang kan si. Ti kan hotu pakhat ta rak si. Tunah kan miphun khua le sa hi lung a um ka ti lo lo i. Cule kan hmuahnak khal hi hramlak men si lo i. Tu hi leilung tlun hmanah i an ngaisanmi America, Canada, USA ti vek, sorry, Australia ti vek lak i Canada ram ah kan hmuh le hi lungawi thlak ka ti i Pathian in annih hi, annih hi ram hrangah Pathian thu thawi feh dingin Pathian an ruat khuakhanmi a si. Kei hi keimah bulpak in ka rel ding i Pathian in amah keimah ka theitawk riantu dingah hi hmun lamah in rak kuat sawmmi a si. Cutiin a phunphun harsatnak a rak tuarnak le retheinak zonzaihnak a rak tuarnak lak a si tunah kan hmuh le sal hi Pathian remruah ngaingai, Pathian khuakhanmi a si ti hi fiang thei ka hmuh tikah rualpi rak duhdaw em em, thisen pakhat in le lungkhat te, pakhat te rak feh tlangmi kan tamo cu atu sun ni ah tampi lungawinak sim cawk lo ka nei ti kha ka rel duh i, ziangruangah ti le tuhlan i an rak hnaṭuanmi le an feh, an vah, an toihnak pawl hi ruah rero a si le cu thihnak khamtlang hlir rak vak tawn a si. Kannih khualam hrawng khi a umnak a si cu zongte hicang hrawng khi a rak tlanlennak bik si. Kan nu tla cun Solomon timi cu hmuh ka cak tuk e a ti. Cutluk khuapi minthang rak si i kan khua Sehdel hrawng ah khin minthang ti cu ziang kan ti ding. Amah ral lam i ral feh dan a rak thiam si loin Pathian bawmhnak ruangah khan amai haumi pawl kha nehnak le ziang ka ti ding, khi lamah khan power khi thil ti theinak kha an hmung co zet ti kha ka hmuh tikah khin tampi ka lungawi. Amah kha Pathian in a cawisang vivo i, anmah ram hnaṭuannak karlak ah tunah upa pu ti tunah a si zomi hi tampi ka lungawi. Ti vek ti ning tin hmunah a kal theimi le a kal theimi pawl hmuahhmuah hi a zuamnak le ram hrang a pek awknak ruangah a si ti hi ka hmuh hin ka lungawi ngaingai. Cu dingin kanmah nunnak cio khalah nitin kan nunnak ah beiseimi, ruahsanmi nei in kan feh reromi kan si cio i, mah le bulpak tumtahmi kan bang aw lo ding. Asinain a tlangpi thu in ramkhelhnak cungcang thu ah kan thinlung zaten a bang thluh i, kan hmunkhat thluh, kan zaten democracy kan duh thluh i, kan zaten federal khal kan duh thluh a si timi hi kan zate ruahnak a si. Cumi ah a ṭuantu, a teltu a rak sinak hrimhrim hi ka ngaisang i, cumi a ngaisan lawng si loin tuyan ah keimah bulpak, kanmah bulpak i kan theihawknak le kan ṭuanṭanak sin ka ngai liamnak ding a ti i ka rak tonnak si. Tong thei i Pathian in ruahnak le hi vek i tikcu caan ṭha Pathian in pekmi tlunah tampi lungawinak ka sim cawk lo a nei ti kha rel duh i, cun a ra lai ding le a um a caan sung kawmawk thiam le pawlawk thiam a um lo hmunah hitawk cun ṭuannak ram a si ti kha in theihthiam sak ding khalah ka duh i, amah lawngte cang thei tawk in pawl le kom cu um ve ding ti kha keimah pastor in hmunah hmun dang mi si. Tampi lungawinak ka nei. Si, thu sim cawk lo ka nei ve hi. Tu sun thu rel zo vek, rak ṭuan tlang, rak ṭuan tlang kan si cun, ṭuan tlang kan ti rualrual ni hi kan ti nan si a tla rak si. Amah hi tinran pek ngai, U Suan Thawm le kei tla hi tinran pek ngai si. Amah hi kan tinran pek ngai rak si, kha ti. Le hnu le thunuam dangah tinran ka kai lai tla kan rel. Tinran kai lai cu. Pu Solomon in tampi rel dah nei. Thuanthu tla si tam zet kan nei kha ve, ti hmun khi rak tlang tlang rak duhdaw tawi kha ti rak kan sin. Tuzan caan ah hi vek i tong a thei ding caan ṭha caan sunglawi kan Pathian pekmi parah tam zet kan hmu ti kha ka rel duh. Cun kei hi kum 10 kan hmuh lo na kan tong a sal. Hi tawk ka rat hlan te April thla khan an kem khimi yang ka ding. More keng an rak um lai kha. Voikhat kan rak rai tu Pu Lian Hmung tu thaw khan. Cun ah kan tonawk neta bik si kei cu tu he kum 10nak a ti cuar cang tu kan tong a sal i. Ram hnuai kan tong a tu i ṭhuai ṭhuam ti len. Si, himi CNF kan cawn hnu ah voikhat kem lo kan tong a sal tu na. Hi vek hmunpi ah kan tong le sa ni lungawi um ngaingai cun tu ti vek in, duh vek in tawk hmun le ram cu kan kawng thiam lo nak dah um nan kha vek te khan rak thei thiam sak awla. Nangmah tan cun kan thinlung taktak in tu ah hin ti seh la. Nan hnaṭuannak le tiang hi kan thinlung ah um rero i kan mitthlam kha um i kan tla cu ka ṭuanpi tete pawl, hmel tete pawl ka run hmuh sai tu kha vek te ka ruah sang khi ka lung tla le. Tu CNF i khimi, Chinland Club i zuk tete an rak post mi pawl tla ka zoh ṭheu i rualpi hlun tete pawl ka vun hmu ṭheu hai. Kan rualpi cu mi te nupi nei zong, fate nei zong, tu khan ka ti kha ti khan. Ei, nu nu, nu nu, hi sim tam bik ṭheu. Kha ti khin kan rualpi tete tla hi thinlung ah sa um zet ruah khi lam i na va kir sal tik khalah kan rualpi hlun tete pawl kha kha khi lam i rualpi pawl kha va tong hai an thinlung ah um zet ti kha i va sim sak ding ah le cun, kan ngai zet ti tla si cun Pathian i rem a ti ahcun kem tla ra tlawn le ka cak zet i tu kan dong 2004 khami April thla i kan rak ṭum ah tla kha kem kan va tong sal, kan thleng sal ta thinlung khi nuam zet i cu ruangah tu tla lah dam i kan Pathian rem a ti le Laitlang lam tla kan rat thei le tu tla cu nan kem tiang tla maw tlawn feh thei ti ka thei, rak tlawn thei, rak pal thei tla kan rak zuam rero ti kha ka thinlung um zet cun tawkah, tui program tete kha se la si kan tikcu le kan caan zo in lo telpit le lo ṭawm thei kan zuam zo ti kha kan thei ter duh hai cun, hmailam khalah biakte ram hrang hnaṭuantu tete hi kan sunloih thiam i upat kan pek thiam i, kan ṭawm thiam awk vivo ding khalah ka lo sawm duh hai. Cu se la ka lungawi. Cun a sim cang um le cu a sim pek le ding ka ti cu mi hlan ah. I, lawng kan thei ṭheu mi a rak si i, tu ah Pathian zaangfahnak ah cak le him dam ten lawng si nawn lo tu cu ka ti dam khawmnak caan ṭha caan sunglawi in tu kan Pathian mi sunglawi in thang seh. Kei ramhnuai ka um ve lo nain ramhnuai um pawl ka lo ruat sak i, ka lung a leng ve kei khan. Ia ti le cu ramhnuai hnaṭuan tlang nan si, kum saupi nan rak um tlang, harsat nan tuar tlang, nuam caan ah nan nuam tlang, tu nan hmuh awk sal kha cu nan lung a leng zet tikah ka vun ruat tikah mah kha ka lung a leng ve. I, ka sim duhmi sawn cu CNF, ramhnuai ralkap miphun hrang hnaṭuantu pawl hmuahhmuah kha tuisun ni tiang ka vun zoh ṭheu i Pathian thluasuah nan dong tiin ka hmu. Ia ruang ti le cu ralkap hlun rengreng nan umnak tin ah mai community cio ah emaw, mai kohhran cio ah emaw, khua khat ah emaw, hmang ṭangkai ṭheh nan rak si. Nan thinlung put khal ziang tinkim ah kaihruaitu tlak nan si ṭheh in ka hmu i, hi Pathian nan parah a lungawi sin ka ruat ṭheu. Tuisun ni tiang a lak zo nan um lo so kho. Hruaitu cu ziang maw tal ah nan si ṭheh timi kha ka hmuh tikah, Pathian thluasuah nan dong zet tiin ka hmu i ka bu kha a ṭhum zet timi kha hmaisa bik ka rel duh. Pahnihnak a thudah dai ka vun rel sal kei. Kan dong mah Bombay kan khawm ah sermon hlan ah malte tawite ka vun rel tangmi kha khuakhat i um dan timi te kha tuisun hi ka thinlung ah a thang sal. Ottawa ah kan um tlang i, khualam kan um lai hmel kan thei lo, hmin kan thei lo nain, Ottawa kan um tlang, Pathian nih inn ah um ding i in kaihruaimi Pathian program a si tikah khan khuakhat i um tlang timi kha kan hmang thiam zet a ṭul tiin ka ruat i, tuisun ah hi Ramte, Sui Ṭhuamte hi airport ah an ra lo nain inn ah ka hmu sal tikah khan kei kha ka lungawi zet i, khuallian emaw, zo emaw kan neih ding tikah khan khuakhat i um zo kan si ruangah khuakhat i um dan khi kan zate a kim thei bik le a ṭha thei bik i tuam hlawm aw ringring kan laimi zo khal an rat tikah khan cawimawi ṭul i kan ruah le hmuah ṭul i kan ruahmi parah khan hiti vek i hawmkhawm kan thiam ringring kha a thupi zet tiin ka hmu. Ziang ruang ti le cu, hihi kan khua a si thlang i, khuitawk hmanah khan hinah sin cun ṭhawn ding le vak ding kan tum nawn lo cio thlang ruangah khan kan fate pawl nih kan nun kha in zoh ringring. Khuakhat i um dan kan thiam lo a si le kan fate kha an thiam nawn lo ding. Nu le pa nih khuakhat i um dan kha kan thiam a si le cu kan fate nih khal, hi kan nu le pa pawl nih hi kawhhran dangdang kan si nain, ṭong dangdang kan si nain, peng dangdang kan si nain, hitin an kom awk si, an pawl awk si, an hlawm tlang si, an ṭuan tlang si, an lung a rual si ti kha an hmuh tikah kan fate pawl nih in thlun ve ding timi kha a fiang zet. Fate kaihhruaitu ding kha nu le pa kan si hnak tikah kan keneh kha an thlun lo thei lo kan fate nih. Cumi ruangah fate keneh thlun ding tlak kha nun kha kan neih thiam, kan ruah thiam ringring a ṭul timi te kha ka duh zetmi a rak si ṭheu. I ṭum hi Pathian nih chance in pekmi te a si i, himi chance kan liamter pang a si le tu hnuah hi vek chance kan nei lo ding. Kan neih ding hi a ti chia nawn lo ruangah kan hmang thiam zet a ṭul ding timi khan i nun kan nun kha i rak khoih zet ṭheu a si lo ding timi kha, cumi ruangah sia ṭha ziang tinkim ah ṭanrual a ṭul zet in kan hmu cio i, anmah nih khal a ṭul tuk an ti ruangah suk le sau ah hmun le ram tin ah an vak. Kan ṭangrual a ṭul so khaw, hitin kan hlawm tlang a ṭul ti kha thupi bik kan fehpimi a si. A dik khal a dik zet i, awng in hmuh khal a um bik timi kha Kawl thuṭhimnak ah khan nuakuai cia kaih an rak ti. Cawrual a ṭhek darh pang a si le tlavang nih a deh cingcing ti si. Cumi ruangah khan a hlawm khawm i ṭanrual kan thiam lo a si le cu hmailam ah pitlinnak ding kha a har zet. Tuisun hlawm khawm kan thiam a ṭul thlang. Ti tak zetin hna an ṭuan ve bawk i, kannih khal ti tak zetin kan buaipi, kan ruatsak ve a ṭul zet tiin ka hmu timi kha ka rel thei tak sehla. A hnu cem hmang mi si ka ngaithiam ko lio. Program zong ngaihthiam ko kan in hal duh, na kan theih ko i, rian le khai le si. Hi nihin kha an i ṭhit umnak ding ve tete cu hi kan pastor hin kan va kal ve le zing le tete ka ṭhit kha an va tuah i, atu kan i manh bak si ve tuan deuh kan duh nain. Hi va kan ngaithiam ko lo. Hi a bik in zeidang chim ding kan nei lo. Kan i lawm tuk in kan tlawm ko si ti kha chim duh. Hi kan khuapi te an i lawm cio lai ti zong hi ka ruah. Hun chim lengmang cun lung hna leng chin. Hi kan i lawm tuk kan tin a rak ṭha te. Hi a program hi zeitik tiang deuh kan umpi lai? Hmaizarh ni an in kal lai. Si, ni um pah rih tinak si. Kan i lawm kan tian phan cun ka hin susu kai seh, pahram siseh, Pathian zong kha. Nak te in kan kutuang te zong kai lawm tuk ti kha hlei in ka van chim duh. Kha kai lawm. Lakin kan no lio te kan i au dang Amon le Awite ti hin kan i au e. Kan min Champo deuh hin kan in Mawngso ka ti. Kan Awipi ti na tiang kan au e. Cutiang kan rak si i, tawinak kan chim ahcun, Champhai ah 88 in Hakha in chuak ṭi kan si. Cuticun kan i ṭhen i, ani hi ramtang ah caan saupi va um kei, Malaysia lei lan tikah Bawipa nih kan umnak cio khan, kan nunnak kha kan ven i, hnu ah Delhi zongah a ra pah kan i tong. Aizawl lei ah kan kal zongah Nili sung he, hla, Pathian hla kan chuah lio ah a ding te ah rian hna kan sawn i zan khat hna kan riak te khan deuh hi kan i hmu pah lengmang i hi kan hna cun kan i hmu ti lai ti hi ka ruat ti lo nain Bawipa ṭhatnak le a dawtmi fehnak ruangah ti a si ṭheu i kan khua Ottawa rak phanh tikah hin keimah pumpak zong nih airport hrim ah va don le tikhan internet ka duh ngai nain hin thengtheng cu thaizing ah ṭhi um dingmi program te kan neih ca khan don kho lo zong kha sorry tuk in kan rak si, ti ka van chim duh. Hi sinain ka hin atu van pan van chim bantuk khan kan hoi le dihlak van hei Pathian le hei kan unau dihlak zong ka hin kan hmuh chan lunglawmhnak tampi nei ka hin Amon Pu Solomon upatnak in kan ti ahcun kan khuan rak phanmi nih hin kan atu ah Pathian nih van chim bantukin Laimi kan um hna, Chinmi kan um hna hi, Chinmi kan um ko hna nain kan i funtomnak hi Khrihfabu bik hi a si ti cu kan palh men lai lo. Community zong cu um ko in cawlcang ṭha tuk ve. Asinain Bawipa thawng Khrihfabu hi kan i funtom bik hna i kan holh tete a dan ruang khan Khrihfabu hmun khat in kan kho nain kan Ottawa cu Bawipa ṭhat ruangah kum khat ah voi khat combine service hna kan nei kho i, ni te bantuk tein daw te le lungrual te ka kan hlang kho hna i, nangmah na ratmi nih hin tampi kan Chinmi kan i hawikomhnak, kan i dawtnak, kan lungrualnak, kan i dawtnak zong hi tampi a karhter lai, kan thawnter hi ruahchannak tampi ka nei i, atu a ra laimi cawn ni khat ni biachimnak, pumhkhawmnak hall ah neih ding tik zongah hin, ka hin kan dihlak tein chuah khawh kha i zuam hna selaw, khi tik zongah na duh na ser vialte kan Chinmi caah a ṭha bik i dawtnak kha kan duhmi si ko caah i rualremnak ti kha kan Chin khi na kan forhfial khawh lai, thazaang na kan pek khawh lai, kan ralpi chinchin khawh rem lai ti kha zumhnak ruahchannak tampi nei timi te kha lunglawmhnak tlawmpal te kan chim si. Tampi ka lawm. Ura mu. Mah ca cun ka chim duhnak cu hi cu kan ruat awk ṭha si ti. An kan tei. Hi lulataw kan hngalh lo karlak an kan tei. Mah te kha kei cu experience ka chimmi si. Aho e, aho e kan ti duhnak hna si lo. Hi cu kan ṭanṭi hau. Kan ṭanṭi bak hau. Biaknak lei he, a myotai he, naingai he kan ṭanṭi hau. Atu zoh u law, Hakha Wunji. Hakha Wunji Khrihfa an tam deuh cu. Anmah Kawl kong an ceih ahcun an tei lo hna cu. Hakha Wunji, sorry, Chin Wunji pawl kha mu. Meeting an ṭhut deuh, an tei pek ko. Mah bu ah kan si cu ta. Hakha ngaihchiah awk ngai an si cu. Kawl holh ahcun kan theih lo tikah ana sin kan pawm. Kan theih lo tikah Kawl policy kan tlintermi cu kanmah Chin miphun kan si. Khrihfa kan cak tuk rua kan rak ti lio kan miphun kha kan tlauter thluahmah timi kha ka chim duhnak a si. Solomon ka si cu keimah hi. Keimah hi Solomon ka si, keimah ka nun lawng a daw, ka Khrihfa nun cu. Keimah minung ka si lua cun zeidah Khrihfa cu a si lai e? Ka thih ahcun na Khrihfa sinak dong, na Muslim sinak dong a tlau bak cu ta. Minung kan si ruang pei Khrihfa cu kan dirter cu. Khrih kan zumhnak cu an dir cu. Cun kan minung hi kaltak phung si lo cu. Kan ti lamang mi cu. Keimah ka fim ahcun ka Khrihfa a fim ve ko lai. Keimah ka rum ahcun ka Khrihfa a rum ve ko lai. Keimah ka thiam ahcun Khrihfa a thiam ve ko lai. Keimah ka hruh pah thluahmah zeidah ka Khrihfa cu a hruh ve lai lo. Hawi miphun nih, hawi biaknak nih an kan tei peng ko lai. Mah kha cu kei cu hitin ka kal, ka hmuh bak mi si. Ka fim hau, ka rum hau, ka thiam hau. Keimah hi cathiam pi, PhD buai ngah pi ping si zo Khrihfa upa hi. Khin si la kan khuakhan lai ve mi zong a cak ve ko lai. Cu si lo i kan niam peng i kanmah Khrihfabu i khuakhan lai ve upa kan niam ahcun zeidah khua cu an khan ti lai e. Mah kha si ko. Minung kal phun dah mu. Atu ah kha kan unau Muslim pawl Kawl in vun ṭhuat cang hna. An phomh cang hna tu khi. Tu Kawl Thein Sein khi tu IS pawl nih hin hi. IS ka ti sa zei deh. Bin Laden bei cu. ISIS. Si lo, Bin Laden phui pawl cu. ISIS. Al Qaeda nih tu nih kan tel cang. Kawlram bak hi ai tel ve cu. ṭhuat dingah maw, Muslim ṭhuat dingah. I khika chungah khan atu hi Yakhai nih kan Paletwa ca an lam cang. Atu Paletwa chungah Muslim an lut thluahmah cang. Kha. Cia hi kan rian ṭuanmi Pathian rian kan ṭuan ve kan ti bak cu atu hi mu. Pathian rian bak kan ṭuan ve. Si khawhnak cu kan kham ve cu. Mah kha. Mah ca zei kan si poh ah, hi tete kan hmuhmi kan ton kha i share ding, zeitin a rian kan ṭuan ṭi lai ti kha kan kal ṭi ding bak si cang. I tam deuh cu, atu hi cu kan rei ngai cang. Cu hlan vialte cu vawlei lei nih pulpit cungah lam hlah u ti si cang mu. America hawi ding mah vialte cu sian pulpit cu kai hlah seh ti tiang hna a rak si caw. A har ning cu si cu thei bia kan chim ti lai. Ramdang kan rat ah hin kan i Chin miphun kan i suh khawhnak bik le biakinn si. Khrihfa upa nih le kai tal ti lo si ti kan pu le nih bia an chim ti lai. An chim ti lo cu a myo tai an thei lo ka bang tlau thotho nan si ko. Usa nan tlau ko lai. Zing na va tli, zan na va tli, rian na ṭuan cu tlaunak maw na ṭuan le? Si lo cu kan miphun hi ṭhang si lo, fimthiamnak si lo, hi hna hi Israel bantuk ka ti kan au lengmang mi cu Israel cu an ram pei an chuahter cu kannih vialte zong Israel kan ti ve cu kan ram bak cu a chuah hau ko. A Kawl nih zeitin hmanh an kan tei ding si lo. Kei cu zeitin nih si ka ruat lengmang i Kawl Anasin ralkap uknak chung vialte an Laitlang hi an kan cawm lo cu. An phaisa piak hmanh an hmang lo cu, kanmah kan ṭuan cia dawh an rak lak rih cu. I anmah pek hau lo ka ti. Atu ramdang ummi kan biaknak vialte nan phaisa hi hmun khat ah um seh. Kawl ralkap cawm kan hau. Hi phaisa nih phunphun ṭuṭam a tuah khawh dih. Ka ti bak ko ka cu. Kan phaisa hi tam bak. Khip bak nih mah le khua cio pe hmanh uh. Kawl hau lo. Nanmah nan kan cawm hau lo, kanmah ramdang kan i cawm kan ti khawh. Mah nih khin business ai tuah ṭhan lai, phunphun mu ai tuah ṭhan lai, kan fale kha. Malo u, Kawl pawl. Lulai kan si ko lai kanmah te.